Och dëse Summer heescht et erëm Guide fir een Dag, ganz ënnert dem Motto Mir wëllen eis Heemecht weisen. Gesicht gi Leit, déi hir Liiblingsplazen an hir Begeeschterung fir hir Hobbyen uechter d'Land mat aneren deelen. Et ass scho bal méi wéi en Hobby, jo. Also ech waarden drop, datt ech Pensioun kréien an datt ech dat dann e bësselchen nach méi vläicht kann ausbreeden. Et mécht mer wierklech immens, immens Spaass. Il y a 6 ans, je crois, j'avais entendu un appel qui demandait est-ce que des gens veulent organiser, veulent venir pour montrer ce qu'ils connaissent comme ça. Euh, j'ai dit ouais, pourquoi pas, je viens. Au début, je devais venir une année et puis bah, c'était 2, 3, 4. Gitt och Dir, wéi d'Gabi, de Francesco an eng Dosen anerer, Guide fir een Dag a weist anere Matbierger Äert perséinlecht Stéck Lëtzebuerg. Mellt Iech elo fir d'Summersaison un, vu Juni bis September. Guide fir een Dag, eng Initiativ vum Wirtschaftsministère am Kader vun Lëtzebuerg, dat ass Vakanz. Méi Informatioune fannt Dir op guideforonday.lu.